Assalamualaikum, ya jumpa lagi dengan saya teman. Ya teman, kali ini kita di lokasi ini teman, rawa teman. Tapi kering sudah teman. Kita cari lokasi di sini teman. Itu teman, ada lokasi ini teman. Kita coba mancing sana teman. Itu teman tempatnya teman. Teman, kita coba mancing sini teman. Lagi keluar. Teman, kita tunggu dulu teman. Lihat teman, mulai tariknya. Ya. Terlihat teman. Uh. Lumayan teman. Wow. Besar teman. Alhamdulillah. Besar teman. Nggak sia-sia aku kesini teman. Lumayan besar teman ikannya teman.
teman, kita tunggu dulu teman. Ya teman, mulai tarikin lagi teman. Ya, teman. Tapi nggak terlalu kuat dia tariknya teman. Ya, nggak terlalu kuat dia tarik. Coba kita lihat teman, siapa tahu sudah kena teman. Lumayan teman, tak ada ikannya teman. Alhamdulillah. Lumayan teman. Coba lagi teman. Kita tunggu dulu teman. Akhirnya sampai goyang, kita lihat teman. Siapa tahu sudah kena teman. Nggak terlalu kuat. Kecil teman. Wajar tarikannya nggak kuat teman. Kecil. Lumayan lah. Makan sampai dalam teman. Aduh. Teman, kita tunggu dulu teman. Ini tarian. Mungkin kecil ikannya teman. Lihat dulu teman. Ya.
Ini mana ikan? Lumayan teman, yang satu ini teman. Dapat satu teman yang besar teman. Alhamdulillah. Lumayan lah. Besar teman satu ini. Ini lumayan juga teman. Ya udah dulu kalau begitu teman. Sampai bertemu lagi di tempat yang berbeda. Wassalam. Ini kecil aja lah, kecil. Masukkan lagi.